דער אבימלך דער גויאטש וואס נעכטן האט ער געוואלט הרג'נען דעם צדיק הדור, האט געוואלט הרג'נען נעכטן יצחק אבינו, און יעצט צומארגנס האט ער שוין איינגעזען אז אם תעשה עמנו רעה און דו וועסט מיר וועלן שלעכטס טון, זאלסטו וויסן עס וועט נאר ארויסקומען א טובה פון דעם, ווייל דער אייבערשטער דרייט די וועלט, קען נישט יענעם קיין שלעכטס, קען גארנישט טון פאר יענעם קיין שלעכטס. פארשטייען מיר נישט אז אלץ דרייט זיך אין די אמונת עשו און בורא עולם. לעצטנס אין לאס אנדזשעלעס געווען דארטן א בר מצוה, די מאראקאנע אידן מאכן מוצאי שבת א בר מצוה, מאראקאנע אידן אין לאס אנדזשעלעס ווילן דאך מקדים זיין שוין פון שבת, מאכט א שבת התוועדות לכבוד די בר מצוה, אנגעברענגט די שענסטע בעלי תפילות, שענסטע בעלי תפילות, געווען דארטן א בעל שחרית, א בעל תפילה מיט א קאפעלע, א כאר, א קאפעלע, אה! און שפעטער איז געווען א קריאת התורה מיט תוספות די אזא תפילה מיט אזא קאפעלע נעמט זייער אסאך צייט. דער בעל דער וואס האט בר מצוה געמאכט האט א שוואגער הייסט ר' שמעי'. ר' שמעי' האט די נערווען אנגעהויבן צו שפרינגען ער זעהט דעם זייגער דער שחרית האט גענומען דא גענומען דארטן א גענומען אסאך צייט און דא קריאת התורה תוספות ער איז שוין צוגעוואוינט ער איז געווארן אביסל אביסעלע צושפילט. האט אים איינער געזאגט דארט רבי שמעיה בארואיגט זיך, גיבט נאך א דרשה דא אין נוהג אז די דרשה איז בר מצוה, בר מצוה האב איך געזאגט דעם דרשה נאך קריאת התורה פאר מוסף נאך, עפעס א ראש ישיבה פון ארץ ישראל געקומען דארף נאך אויך זאגן א דרשה, זייט רואיג נאך נעמען, האט רבי שמעיה דארטן געזאגט אזוי און און געזאגט יאך גיב 10,000 דאלער איינער וואס גייט צו גלייך נאך קריאת התורה צו מוסף, גייט ער צו גלייך קדיש מיין קען קדיש, קריגט ער פון מיר 10,000 דאלער, אזוי האט ער געזאגט שוין. איצט למעשה, דער בעל שמחה האט באשטעלט א בעל מוסף הייסט רבי פייוול רייזמאן, פייוול רייזמאן א שיינער בעל תפילה האט אים בעל מוסף, און דער בעל שמחה האט אים פשוט פארגעסן צו זאגן אז מען דארף דא נאך זאגן א דרשה כי אז די בר מצוה בחור דארף זאגן א דרשה מן ה, איז דער פייוול רייזמאן האט זיך צוגעשטעלט צום עמוד, חדש ימינו כקדם יתגדל ויתקדש. און אלע האבן געשישקעט גלייך האט אים גלייך שטיל געמאכט באקומען א דרשה. אבער די עולם ארום ר' שמעיה האבן אים מרמז געווען דו דארפסט אים גיבן 10,000 דאלער, זעסט ער האט אים געגעבן קדיש גלייך. שוין איך גיי נישט יעצט אריין אין חושן משפט צו דארף יא צו דארף נישט, ר' שמעיה איז זייער א גלייכער מענטש, א גלייכער מיין ווארט איז א ווארט, מוצאי שבת די צוגיין מיט א טשעק איז א פארמעגליכע מענטש, און א טשעק אין 10,000 דאלער צוגיין צו פייוול רייזמאן. הלכה'דיג ווייס איך האט ער געדארפט ווייל הלכה'דיג פרעגן א רב האט דאך געמיינט נאר מ'זאל דאווענען מוסף נישט מ'זאל טשיטשקען אבער בכל אופן ער איז א גלייכע מענטש מיאוס טוב על די ער גייט צו מיט מיט א טשעק פון 10,000 דאלער צו פייוול רייזן פייוול רייזן זעהט דעם טשעק וואס איז דאס געהערט פאר אזא שיינע מוסף גיבט מען 200 דאלער 300 דאלער וואס איז צען דאלער פאר א טעות געהאט אין אדרעס זאגט אים רב שליין ניין דערציילט אים די מעשה דערציילט די מעשה וואס איז געווען דארטן ארום. ער איז געווען פייוול רייזמאן אין א העלם, און ער זאגט אים יעצט וועל איך דיר דערציילן מיין מעשה, דו האסט געענדיגט דיין מעשה, יעצט וועל איך דערציילן מיין מעשה. ס'איז געווען דא א חתונה, און נאכן חופה איז ער אריינגעגאנגען, מען דארף, מען ווארט אז די מלצרים, ווייסט וואס איז א מלצר? די היימישע טיילערס רופט מען עס דא, די טיילערס, די וואס געברענגט די עסן, די מלצרים זיי קומען נישט אריין. קומען נישט אריין, ס'שלעפט זיך 20 מינוט, ווען די 20 מינוט קומען נישט אריין די טיילערס, איז האט דער פאוועל איינער זיך אויפגעהויבן איך מאכן סדר, אריינגעלאפן אין קעך, וואס טוט זיך דא? ער גייט אריין אין קאך, פרעגט וואס טוט זיך, האט מען אים געזאגט דארטן אז דא איז דא א כלל ברזל אז כל זמן די מחותנים צאלן נישט א פרוטה אחרונה געבט מען נישט ארויס קיין עסן, די מחותן האט נאכנישט געצאלט, און דער פאוועל רייזען האט געזאגט ער האט פארשטאנען די ביזי בזיונות וואס דא גייט זיין. ביזשעס, איך האב אראפגענומען גלייך מיין credit card, זאגט ער, האט ער געגעבן פארן מנהל, און ער זאגט ער גיי און גלייך האט ער ארויסגענומען די עסן, געראטעוועט א מענטש פון בזיונות, האט ער געזאגט ויהי ממחרת, איך בין געווען זיכער צו צוויי דריי טויזנט דאלער, ס'איז מיר געווארן נישט גוט, צומארגנס אינדערפרי איך זעה צו 10,000 דאלער, איך האב נישט חרטה געהאט אז איך בין נישט קיין גביר אבער, איך בין נישט קיין גביר נישט קיין בן גביר. כ'האב נישט חרטה געהאט ווייל כ'האב געוואוסט כ'האב געראטעוועט דא א מענטש פון בזיונות. אבער גיב א קוק, איך בין דאך נישט קיין גביר, דער מענטש האט מיר שבת גלייך האט דער מענטש מיר צוגעשיקט א טשעק פון א צענער. וואס איז דיר איינגעפאלן רבי שמעיה איינגעפאלן צו זאגן עפעס אזא שגעון אריין אין קאפ ווער ס'צוגייט גלייך צו מוסף קריגט 10,000 דאלער, וואס איז דיר איינגעפאלן עפעס אזא זאך? ביסט הונגעריג בסדר 10,000 דאלער, וואס איז דיר איינגעפאלן אזעלכע הבטחות? און פונקט האט דער בעל שמחה פארגעסן צו זאגן פאר די פייוול רייזמאן אז מ'דארף זאגן א דרשה האט ער אנגעהויבן גלייך קדיש. אז ער נישטא אלץ פירט זיך. פירט זיך. און יעדע זאך, אלץ דרייט, די אלע מעשות דרייט זיך ביי יעדן איינעם. די אלע מעשות דרייען זיך ביי יעדן איינעם ווען מען גלייבט. אוי אוי אוי. צו אין יעדן צער ווען מען האט גערעדט דעם שך פריערט אז פארוואס איז אראפ פון 400 יאר אראפגעגאנגען 210 יאר, 190 יאר פארוואס? דער אברהם אבינו האט געווארט הונדערט יאר אויף קינדער, שרה מיינע 90 יאר, די 190 יאר האט אראפגענומען די צער השבט זאגט די שך. די אראפגענומען נורא נוראות איז דא יעדע זאך איז געמאסטן א טשעק 10,000 דאלער דא גייט יעדע זאך איז דא געפירט מיינסטו ס'פירט זיך.